Nama saya Dela. Inilah keseharianku. Nanti kira-kira kita kuliahnya jam berapa? Kayaknya kita masuk jam 8 deh. Soalnya tadi Pak Bayu itu WA kalau beliau itu baru sampai kampusnya jam 8. Ya berarti nunggu dulu dong. Iya, sambil baca-baca aja dulu. Siap. Saya minum. Kamu belum minum. Oh, minta dikit aja lo. Belum minum sama sekali. Aku minta dikit. Ih, kamu mah ngeselin. Aku Wah, belum minum. aku minta dikit aja lo. Ih, biasaan kamu mah. Wah, yaudah nah. Karin. Minta sedikit aja gak boleh. Bodo amat. Ini loh, Aku kok. Bil, temenmu. Yarin. Dimintain sedikit aja gak boleh. Amat, Bil. bodo amat. Punya aku kok, aku juga belum minum kok. Sudah, kalian ini cuman gara-gara minuman masa berantem sih? Ya udah deh, aku minta maaf. Ya. Gini. Aku punya tebak-tebakan buat kalian berdua ini. Apa hubungannya coba permintaan maaf sama tebak-tebakan? Gak nyambung. Kalau kalian tidak bisa menjawab pertanyaan dari saya, kalian harus menraktir saya. Ih, ngeselin. Tapi kalau kalian bisa menjawab, kalian saya traktir deh. Beneran. Serius nih. Serius lah. Kalau perlu 2 rius. Ya. Oke, apa coba pertanyaannya? Hewan apa yang paling manis? Koala. Kok koala? Koala, gini wajahnya. Oh. Kucing. Kucing itu, wah, bukan, salah. Rusa. Waduh, malah rusak. Bentar, oh iya. Salah. Aku belum jawab. Oh, belum jawab. Ih, Coba. ngeselin. Coba jawab. Bentar, itu semut karena suka gula. Malah salah lagi ini. Bukan itu. Nyerah deh, harus nyerah. Apa Nyerah. coba apa? Iya. Hewan yang paling manis itu hewanita yang seperti kamu. Iya. Kenapa ya hewan, Sapi itu. Dasar kebiasaan. Dasar buaya. Ya, buaya darat. Enggak, aku setia kok, tenang aja. Ya udah deh. Ayo. Ini waktunya dosen killer ini. Oh iya ya, Pak Pak, ini Bayu. sudah jam 8 kurang 10 loh. Iya, Aduh. ayo kembali ke kelas. Ayo. Yuk. Pendidikan di Indonesia sudah banyak sekali mengalami perubahan sejak zaman Portugis yang menjajah Indonesia pada abad ke-16 yang disusul oleh bangsa Spanyol. Henry, Weh, Pak. lu nggak sungkan sama dosennya di depan tuh? Nah, tenang aja. Nanti kalau ada tugas tinggal menang lo. Menang. Udah, oke, siap. Nanti kalau ada tugas tinggal contoh aja sama teman-teman aja. Oke. Oke, tenang. Dan yang terakhir, Indonesia telah dijajah oleh Belanda pada abad ke-17 hingga pertengahan abad ke-20. Banyak sekali sistem perubahan di Indonesia ini pada masa itu dan juga pada masa sekarang. Kita tidak cukup sadar bahwasanya perjuangan Indonesia ini bisa membuat kita bisa sekolah, bisa kuliah pada saat ini. Teman-teman mungkin masih berpikir tentang diri sendiri. Apa yang harus kita lakukan untuk bangsa ini? Bagaimana cara membuat bangsa ini menjadi maju seperti bangsa lainnya? Bagaimana cara kita untuk membalas budi para pahlawan
beli loh. Belum tahu. Iya sekarang itu bisa, harganya murah lagi. Di mana temannya? Di cuttingku sih. Dia yang tahu, nanti coba aku tanyakan kalau kamu mau. Ya, nanti coba kamu tanyakan ya. Bro, skripsimu berapaan? Murah lah bro. Sama teman sendiri kok mahal. 500 lah. Sama teman sendiri kok. Masa dikasih 2 juta? Skripsi apaan itu? Bro, gimana skripsi lu? Alah, tinggal judul gini aja sudah jadi ya, beli di teman sebelah itu. Berapaan? Harganya 700. Murah banget. Murah lah, tinggal judul skripsi sudah jadi. Udah kan? Udah. Jika uang bisa merubah sistem, pendidikan dijadikan bisnis, mau jadi apa negara ini?